Nde era lo perro emañamína márepa jajotopa jey. Ndaha'éiko aipo Shirley. Erasorena, pero ha'éko ko'ápe hi'año mba'e ojapo. Shirley, tatu. Hola, Hola, profesora. Ajépa pende kachafa peẽ ra'e la pemonda che ira che tatu. Anivéna la péicha peẽ, ndapendegracia añongatútama pende he'a. En seco, itavy jeýma hína. Mba'e tavy piko, péango Marco Anthony ogueruka che amoite Miami-gui la che karumberã peẽ pemondase gua'u. Máva piko oipotáta la nde repoti? Che aipota avende hag̃ua jey chugui. 10.000'íre. Moõpa oho jey? Nde tavy. Profesora mañamína amoite yvate. Qué puta ko karumbe tembo ekañy péiche ra'e guejývy socio. Ha ma'erãiko oreko la ndekuidakuaáirõ, señora, socorro. Ndaipóriko la solución ñavendéta. Nde Susi la rovendéta 10.000'íre hína. Eki'ĩ ahenóita rescatista-pe. Piriririm, piriririm. Hola, jagua ho'u nde bola. Ajépa ndegraciada señorita Hamster, karumbe jeýmaiko. Bueno. Pesẽta péiche ra'a, qué puta. Hola Shirley, ¿qué tal? Vení acá. Ay, añarakóve guare aha jey arãiko. Ay. Ecuidákena comadre pe yvate. Nde rakóre arrenuncia tanto oĩ ra'e.